soov kaasa laulda, siis täna on täiesti lubatud. Kauges külas vanaema juures elasin kord kogu suve. Vanaema ja mu armas vanaisa, aga noored teiu, neist ei piisa. Jooksen randa, koduküla randa, et saada pruuniks teiseks juuniks. Nüüd võtan kaasa rekekid ja makid, kuid rannas on vaid üks võrgu, paikab pappi. Siin kauges külas teisi näinud ma veel, tühi rand ja Nõmme livatee. Ja nüüd me jätkame minooris. Siin ei ole pagaautomaati, on vaid naati, palju naati. Pole nooli, pole ükski poodi, miski pole linna moodi. Jooksen randa, koduküla randa, et saada pruuniks teiseks juuniks. Siis on piidu, teise küla piidu, seal on noored, teised noored. Siin kauges külas teisi näinud pole veel, tühi rand ja Nõmme livatee. No kumb versioon meeldis rohkem? Positiivne? No ikka hea, see minoorne on veidi kummaline, eriti kui tekst siis on pidu. Aga ma arvan, me lõpetame majooris ikka nagu autorid seda maailmas on, nii et kui keegi ikka tahab laulda, siis viimane refrään tuleb. Jooksen randa, koduküla randa, et saada pruuniks teiseks juuniks. Siis on piidu, teise küla piidu, seal on noored, teised noored. Korra vaata, selle taha veel, tühi rand ja Nõmme livatee. Korra vaata, selle taha veel, tühi rand ja Nõmme livatee. Vot. See must ei saa, kui sa pole lähedal, pole lähedal. Hommikuti asja must ei saa, kui sa pole lähedal, pole lähedal. No teistsugune küll, täiesti teistsugune. Omapärane. Võib-olla mingil teisel ajastul oleks isegi see Vansi versioon olnud populaarsem, mis teab? Jaa, ja tegelikult kui enne me rääkisime sellest mõmina räppist, siis proovime ka hästi kiiresti, kuidas see tuleks, kui küll räppar ei ole absoluutselt. Tanja esitab uut žanrit mõmmiräpp. Hommikuti asja must ei saa, kui sa pole lähedal, pole lähedal. Hommikuti asja must ei saa, kui sa pole lähedal, pole lähedal. No vot, näed aplaus teile seega. Järgmine lugu peaks olema sellest. Aitäh! Ootame põnevusega järgmist albumit. Eks siis ongi erinevad stiilid kohe teevad laulust, kõlab teistmoodi, nii et see on ka väga oluline, et mis stiilis te seda esitate. Muideks, mul tuli hästi huvitav informatsioon, mis tegelikult sina rääkisid mulle ükskord, mis on seotud minoori ja mažooriga, kuigi me sellest juba sõitsime edasi, aga Saaremaa valss. Te ikka olete kuulnud Saaremaa valssi, eks? Raimond Valgre kahtlemata üks populaarsemaid lugusid läbi aegade. See oli tõesti, mina olen seda nooti ise käes hoidnud, millisena Valgre alguses selle loo kirjutas. Ja see on ju tegelikult äärmiselt positiivne. Et positiivsemalt lugu on raske välja mõelda, aga tõesti Valgre kujutas seda asja hoopis teistsugusena ette ja algselt kirjutas ta selle loo minooris. Keerutan, lennutan, mina lakk meidu, kelt silmist nikkel, nikkaid sade meid
maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa Heinamaa juulikuu ajal. No tõeliselt nukramine lugu ja tõesti Valge niimoodi selle kirjutas, aga siis oli selline nõukogude aeg ja siis igasugused komisjonid otsustasid igasuguseid asju, siis kas oli Heliloojate Liidus või kuskil ühesõnaga andi siis tungiv soovitus Valgele, et see lugu tuleb kirjutada tuuri, et see peab olema rõõmsameelne ja Valgele täitis käsku ja niimoodi siis lugu sai tegelikult hoopis teiseks ja me ei saa kunagi teada, milline saatus oleks teda tabanud siis, kui ta oleks jäänud originaalkujul, ei tea. Nii on, nii see on väga oluline, kas on minoor, mažoor või mis stiilis see laul kõlab. Aga mis on, kas sama palju või ma ei tea, kas rohkem, aga kindlasti sama palju oluline on näiteks laulu sõnad. Sest et ma väga palju lugusid ei tea, kus poleks sõnu pop maailmas, ma mõtlen. Kuigi ma tean tegelikult ühte laulu, kus ei olegi sõnu kui selliseid, sellepärast on see Mihkli telefoni helinaks pandud. Kas keegi oskaks mulle nimetada pop-muusikas laulu, kus poleks sõnu kui selliseid? Pop-muusika, me räägime muidugi tänapäeva pop-muusikast. Absoluutselt, jaa, absoluutselt. Kas kellegi tuleb meile selline lugu? Okei, siis. Ja tõepoolest, sõnu kui selliseid pole, lihtsalt häälikuid ja ohohoo ja ahaa, ometigi kõik, mitte kõik, aga päris palju teavad ja seda peetakse ikka selline vanakooli poplaul. Jaa, aga siiski ütleme, see on üsna erandlik ja tegelikult sõnade kirjutamisest tavaliselt ei pääse ja samamoodi nagu tuleb otsustada, kas lugu on näiteks tuulis, mollis, mis stiilis ta on, siis tuleb otsustada, millises stiilis need sõnad on ja mida sa tahad öelda, on üks asi ja teine asi on see, et siis kuidas sa teda kujundad seda teksti, et on ka väga erinevaid viise ennast väljendada. Jaa, mõned heliloojad kirjutavad niimoodi, et nad võtavad olemasoleva näiteks luuletuse ja kirjutavad meloodi lihtsalt peale. Näiteks Rein Rannap on üks nendest, kes kirjutabki meloodiat just luuletuse peale. Ja tal on tõepoolest väga palju ilusaid luusid just luuletuse peale kirjutatud. Ja ma arvan, et äkki me esitamegi ühe laulu, mis on loomulikult tema poolt kirjutatud ja kirjutatud luulutuse peale. Te ikka olete kursis sellise looga nagu Eesti muld ja Eesti süda? Eesti muld ja Eesti süda, ma vist hääldasin valesti praegu. Olete kuuldud, jah? Ja kas keegi teab, kelle luuletus see tegelikult on? Ei ole. Veel pakkumisi? Kui mul oleks hästi selline kohev soeng. Liidia Koidula. Liidia Koidula, absoluutselt, jah. See on tema luuletuse põhjal tehtud lugu ja tõepoolest, kui te kuulate teksti, see on hästi luuleline, väga ilus. Me tavaelus nii muidu eriti ei räägi, aga... Kuidas keegi? Jah, popmaailmas keegi väga nii ei räägi tavaelus. Igal juhul lugu on tõepoolest ilus ja kui saab kuulata teksti, siis see kõlas umbes. Süda, kui sa ruttu tõused, kuumast linnust tuksuma, kui su nime soovatan, pühan Eesti sama. Head olen näin ja halva, mõnda jõudsin kaota, mõnda elus jätta maha, sind ei unusta. Sinu rinnal olen hinganud, kui ma vaevalt astusin. Sinu õhku olen joonud, kui ma rõõmust hõiskasin. Minu pisaraid sa näinud, minu mured kuulnud sa. Eestimaa mu tööd, mu laulu, sul neid tulin rääkima. Oh, ei jõua liian öeldama, kui stainad südamel. Sinu põuetan hindama, kord viimse unele. Ema kombel kinni katta, lausetuks vaat rinda sa. Eesti muld ja Eesti süda, kes
sun punased ja sa rulli punased, kuni suued valgetas sun punased ja sa rulli punased, kuni suued valgetas sun punased ja sa rulli punased, kuni suued valgetas sun punased. Sõna Despacito lükkas seda lauda, aga nüüd me kohe esitame seda. Sí, sabes que ya Andrada mirándote, tengo que bailar contigo hoy. Oh yeah. Que tu mirada ya estaba llamándome, muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal, me voy sacando hermana, solo comenzamos y acelera el pulso. Ya me está gustando más de lo normal, todo me he sentido mal pidiendo más, estoy que te mato sin ningún apuro. Despacito, quiero desnudar de besos despacito, verme las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Despacito, quiero desnudar de besos despacito, verme las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero devanar tu pelo, quiero ser tu ritmo, quiero ser eso mi boca, tus lugares favoritos. Favorito, baby. Quiero devanar tu pelo, quiero ser tu ritmo, quiero ser eso mi boca, tus lugares favoritos. Despacito, Miguel. Si te pido un beso, dámelo. Yo sé que estás pensándolo y llevo tiempo intentándolo, más bien te estás dominándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bamba, sabes que esa tela está buscando de mi palma. Llévate mi puta para mí como te sabes. Yo creo que todo amor que te grabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito, y que esa belleza contra mi cabeza, para apartarlo aquí tengo la pieza. Pasito a pasito, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito, y que esa belleza contra mi cabeza, para apartarlo aquí tengo la pieza. Despacito. Jüri Boosmani Born, mis ta oli jagatud saladus. jah. Me
every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. In the name of love, in the name of love, in the name of love, in the name of love. I know I can treat you better than he can, and then you're gonna do deserves a gentleman. Well, tell me why wasting time on your wasting grind when you should be with me instead. I know I can treat you better than he can. You were the shadow to my light. Can you feel us? Another star, you fade away. Afraid our name is out of sight. Can you feel us? Alive, where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. Where monsters running wild inside of me. I'm fading. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gonna do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. I ain't got cash, I ain't got cash. I got you, baby. Baby, I don't need therapy to have fun tonight. Baby, I don't need therapy to have fun tonight. I don't need no money as long as I can feel the beat. Say my name, if you love me, let me hear. Say my name, I'm dying to believe you. I feel the love in your arms, I feel you breaking my heart. Say my name, if you love me, let me hear. Täna rääkisime, et ta võiks olla mažoorne, miks me Näiteks, kurvakeelsed ei jah, hakanud midagi laulma. 4 akordi. 4 akordi peal, refräänis laulame O ja super ja teeme niimoodi, et mul oleks abi sõnadel kirjutamisel vaja, ehk siis ma küsin, mis sõna mul oleks vaja ja siis pakkuge ja me paneme kirja. Teeme samamoodi, et käsi püsti ja siis ma näitan, kes võib vastata. Ja kui Tanja küsib mingit sõna, et mis ta võiks öelda, siis oleks tore, et need ei ole omavahel seoses, näiteks kui mingi sõna on kelder, siis järgmine sõna ei oleks Poola moos, et Tanja oleks ikkagi raskem panna võimalikult vähe seoseid omavahel sõna. Ma tean, et see mitte, aga tegelikult mida naljakamad pakkumised, seda naljakam sõna. Tehke nalja. Jaa, tehke nalja. Esimene sõna, mis oleks vaja, on mingisugune koht, kuhu võiks minna, aga mitte nii-öelda linn, vaid mingi koht, aga pange nii sürr asju kui võimalik. Või noh, pakkuge midagigi. Tõstame kätt siia. Nii, siin ees, naisterahvas. Aed. Väga sür koht, aga pane. Hoida. Kuidas kelle jaoks? Linna inimeste jaoks on? Vastab tööle, mulle vaida ei ole. Nii, okei. Aed. Mingisugune tegevus. Ärge öelge jalutama palun. Tegevus. Mingi tegevus. No täiesti pange upi. Mis ainult magamine on? Magama või? Mis keegi üldse magama? Kas oli magama, jah? Okei. Magama riis. Nii. Nii, nüüd oleks vaja kuulus
ma ei tea, inimene, aga mitte laulja. Ükskõik kes jutt. Eestlane, ükskõikust. Ei ole vahet ja lihtsalt mitte laulja. Tuntud inimene. Äkki teil on siin ka über kuulus inimene teie vahel sees. Eesmärk. Lihtsalt, jah, või? Keegi ütles Ott Tänak. Kuidas? Ott Tänak ütles keegi. Ott Tänak, arvan. Nii, mis veel? Ei tundu selline traditsiooniline populaartekst, ütleme nii sellega. No, why not? Nüüd on mingisugune ese. Nii, no palun. Kaelakeel. Hääl. Okei, nii, 2 sõna on jäänud. Nii, mingisugune nüüd kuulus näiteks Eesti laulja. Kuulus Eesti laulja. Anne Veski. No, Anne Veski. Anne Veski, panen kirja. Ja nüüd laulu pealkirjaga mitte Anne Veski oma. Tšambole, jah. Hea mõtlemine. Nii. Nüüd Mihkel, tee nalja, ma korraks mõtleks. Ma teen ka nalja. Ma tuletan meelde ja siis ma vaatan, paneme need samad 4 akordi, millega me juba täna oleme siin tegelenud. Praegu ütleme selline suvine. Vaatame, mida Taania hakkab siis siia peale laulma Ott Tänakust, kes Anne Veskiga aias käib magamas. Olid sellised sõnad ju? Sa tegid laule ära juba, mida ma ikkasin pingutan. Okei. Vaada, üks veel sõna. Sul ikka läks tõsiseks selliseks piimistatud teksti tegemiseks. Okei, nii, ja panin kirja. Toimub siis Taania uue singli esitlus. Ei, kui kindlasti mitte, muidu oleks liiga palju koontoreid. Ja terve saali, et ma polegi näinud sellist lugu, mille oleks, ma ei tea, palju teist seda näen. Jaa, igal juhul. Uhked nimistud oleks. Suur tänu, et nii toredasti kuulasite meid Mihkliga ja laulame nüüd meie viimase laulu, mida me just koos teiega kirjutasime. Nii et refräänis võiksite kõik koos laulda O-O-O. Muidu imelik, et autorid jäi see oma laulu ei laulame. No nii. Eile läksin aedama, mis ta nii on? Tahtsin veidi magada. Vastu tuli Tänak Ott ja siis ütles anna kaelake tagasi. Ei kuule! Vastasin Tänak kullake, hoopis Anne Veski oli see. Laulis Jambalaya ja siis Pärnu poole jooksis edasi refrään.